Yie naaiv jiex mingh muangx wuov Wuonh Nyaanh fin-gorx gorngv deix wuov ceng-mengh zipv nyei jauv oc. Jiex naaiv daaih oc, mbuo zungv nyei fun-faqv naamh nyouz gorngv yiem njiec norm deic-bung ziouc dingh se yie se ih hnoi mbuo mienh naaiv, gorngv wuov ih hnoi mbuo mienh nyei saeng-yietv oc. Ih hnoi saeng-yietv aqv. Mbuo nyei nyungc zanc hnyangx se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv, mbuo taux mbuo nyei ceng-mengh zipv maiv baac mbuo ei zienh ei singx, mv baac mbuo Tin-Hungh ninh gorngv ninh nzuonx yaangh daaih. Loz-hnoi mbuo gorngv Bienh Hungh, ih zanc ninh nzuonx yaangh daaih ninh mv baac gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh gen. Ih zanc nzuonx daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz oix zuqc heuc mbuo saeng-zong zuqc zouv, gengh longx mbuo dongh zei hei doqc nyei jauv mv bun mbuo guangc. Liuz nor mv baac mbuo zuqc maaih ceng-mengh zipv nyei oc. Yietc hnyangx yie gorngv bun mbuo mienh muoz doic yiem go yiem fatv, yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuo baeqc korn nor zoux norm ceng-mengh zipv bun mbuo tien mbuo gorngv wuov ong-taaix mbuo nyei jaa-fin mbuo yietc zungv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv mienh muoz doic gorngv yiem go yiem fatv, domh nzoih mbuo aengx liepc norm ceng-mengh zipv oc. Mbuo nyei naaiv dongh naaiv mbuo nyei วันที่ hnyouv, วันที่ 6, วันที่ 6 oc. Mbuo mienh nyei wuov 3 hlaax, 3 hlaax วันที่ 6 oc. Janx nyei เดือน 4 วันที่ 6, janx nyei เดือน 4 วันที่ 6 oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh muoz doic yietc zungv dauh dauh duqv haiz. Mv gorngv yiem njiec norm deic-bung ziouc dingh. Mbuo daaih gorngv mbuo zanc mbuo maaih mienh hungh, maaih ninh mbuo gorngv mbuo mienh hungh nzuonx daaih, nzuonx yaangh daaih goux jienv mbuo. Mbuo daaih ninh gorngv zunh daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Mbuo daaih mv haih guangc, mv haih guangc mbuo dongh zei hei douc jauv. Mbuo se daaih zuqc tengx ninh mbuo zoux deix jauv naaiv. Zoux jienv mingh mbuo yaac daaih duqv gong-daqv, duqv zeqc-buonc, fun-faqv naamh nyouz. Mbuo gorngv saeng-zong nzipc zouv nyei jauv, se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh muoz doic yietc zungv domh nzoih duqv hiuv liuz mbuo mv haih guangc mbuo dongh zei hei douc jauv taux mbuo mienh nyei naaiv. Gorngv wuov saeng-feix oc. Mbuo mienh nyei saeng-feix, se daaih gorngv jienv naaiv oc. Mbuo mienh 2 hlaax saeng-feix, zoux mbuo nyei ceng-mengh zipv. Se daaih gorngv jienv naaiv buangh taux mbuo yietc zungv gorngv yiem go yiem fatv. Mbuo yiem haav Janx-Taiv fiuv diuh deic-bung, mv baac mbuo gorngv mbuo mienh hungh, mbuo nyei hungh cuotv zuqc deic-bung naaiv domh deic-bung daaih. Mbuo mv haih fungc zoux daaih zuqc tengx jienv zoux, zoux mv baac mbuo duqv fih hnangv oc, duqv fih hnangv fih hnangv nyei. Se daaih gorngv deix jienv naaiv buangh taux meih mbuo yietc zungv, mv gorngv yiem Janx-Zei deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, mbuo Janx-Taiv deic-bung, Baac Guoqv deic-bung mienh muoz doic, domh nzoih zipv fingx zipv sokv zipv fingx zipv doz, zipv jienv duqv norm hnoi yietc zungv yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv, yie mbuo maaih hungh cuotv daaih se daaih domh nzoih mbuo zoux mbuo nyei dongh zei hei douc jauv. Mbuo se daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac, zuqc daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Yie mbuo zoux mbuo yaac zipv jienv, mbuo nyei ong-taaix yaac duqv gong-daqv, mbuo nyei jaa-fin yaac duqv gong-daqv daaih hnangv nor. Se daaih bun deix mbuo yietc zungv, yie se nouh zou gorngv jienv naaiv. Taux ziangh hoc se daaih yiem naaiv fai yiem naaiv maengx nyei loz-biauv maengx norm miuc fai yiem naaiv norm miuc oc. Yie se gorngv jienv naaiv, hitv deix taux wuov fatv se daaih, se daaih gorngv ziangx naaiv geh se yiem jienv naaiv cie jienv naaiv, yie mbuo hitv deix se daaih corc yiem naaiv, se daaih gorngv deix bun mienh muoz doic yietc zungv haiz liuz, yiem go yiem fatv mbuo haiz liuz, maaih hnyouv nyei domh nzoih njoih jouv oc, domh nzoih daaih tengx jienv Tin-Hungh, domh nzoih tengx mbuo ong-taaix, mbuo orn ceng-mengh zipv oc. Mbuo nyei jaa-fin nor haiz yietc zungv, bun mbuo gorngv wuov ndiev oc, dauh dauh haiz liuz, dauh dauh wuov jangx waac jangx wuov mbuo mienh nyei 28, 2 hlaax, gorngv taux jaax yie gorngv dorngc jienv nyei se mbuo mienh nyei 2 hlaax 28 oc. Jangx jienv mbuo mienh 2 hlaax 28. Mbuo yiem go yiem fatv yaac domh nzoih haiz ninh jangx jienv oc, mbuo norm hnoi. Yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuo yaac tengx mbuo domh nzoih yietc zungv. Ninh fun-faqv naamh nyouz mbuo gorngv 12 fingx, Iu-fun ninh fun-faqv mienh maanc baeqc fingx se daaih tengx mbuo yietc zungv orn jienv mbuo nyei ceng-mengh zipv zoux daaih bun mbuo yietc zungv dongh ninh gorngv yiem go yiem fatv mbuo Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv, Janx-Zei, Baac Guoqv deic-bung oc. Taux norm hnoi mbuo jangx jienv zipv jienv oc. Hnangv yie se gorngv deix jienv naaiv, gorngv taux meih mbuo yietc zungv, mbuo naaiv Meiv Guoqv nyei yietc zungv oc, mienh muoz doic haaix dauh gorngv wuov norm hnoi jangx jienv oc, mv duqv la'kuqv. Naaiv se waac dauh yie gorngv deix jienv naaiv, buangh taux yie gapv jienv naaiv atv deix norm waac, jienv naaiv dauh fin-youz nyei phone Facebook jienv naaiv bun mbuo dauh dauh zipv jienv. Naaiv se dauh dauh duqv fingx duqv sokv duqv ninh nyei fingx-gorngv Tin-Hungh sokv zuqc zoih mbuo dauh dauh baengh orn oc. Waac dauh yie gorngv deix njiec naaiv. Bun norm hnyangx nyei hnyangx-zingh nyei baengc zingh jauv, gorngv daaih bun mbuo mienh maanc baeqc fingx se gorngv deix waac dauh dapv jienv naaiv. Yie mbuo, ninh mbuo Tin-Hungh se zunh daaih bun ninh mienh maanc baeqc fingx naaiv baengc zingh jauv nyei jauv aqv. Daaih mv haih siou ninh gorngv, zanc camv zuqc nyungc, camv dongh nyeic hnoi dongh mbuo saeng-yietv. Wuov hnoi ninh gorngv taux mbuo mienh naaiv zih hlaax saeng-yietv wuov mbuo jiex hnyangx, gorngv taux baengc zingh jauv. Ninh mbuo maaih mv diuh naang naaiv ninh jiex gu'nguaaic, jiex gu'nguaaic lungh zaangc naaiv ninh mbuo bungx mv diuh naaiv wuov ninh nyei naang mouc, wuov benx mouc, mouc yiez njiec mbuo naaiv baamh gen. Bun mbuo naaiv baamh gen daaih liuz nor, mbuo naaiv baamh gen fun-faqv naamh nyouz, mbuo naaiv mv gorngv mbuo fun-faqv naamh nyouz lorqc, mbuo oix zuqc maaih norm-norm yienx oc, norm yienx ndongc haaix mbuo zuqc daaih gamh jienv mbuo sin mingh. Liuz mbuo daaih mv zuqc mbuo deix nangh faatv, deix nangh buonx naaic njiec mbuo naaiv baamh gen, njiec zuqc caux nyungc zuqc daaih nor mbuo naaiv sin naaiv sietv peux, butv peux, ninh hnangv nor benx mbongh. Nzunc nor piuqv, benx piuqv aqv, hnangv wuom hluqv nor, ninh gorngv nyei jauv naaic hnangv nor. Daaih sietv yaac sietv, nzunc nor sietv, sietv jienv bieqc, bieqc jienv nyanc jienv nziaamv mingh, haih dingh aqv. Ninh gorngv hnangv nor, zorc maiv haih loz aqv. Cin-maanc mbuo zuqc maaih norm yienx an jienv liuz, oix zuqc ziex buang jienv nzuih oc. Yie naaiv mingh ninh gorngv hnangv nor, maaih deix baengc zingh jauv naaiv, mv haih siou ninh mbuo baengc zingh jauv naaiv, ninh gorngv hnangv nor. Lungh ndiev naaiv, yienc naaiv, yienc lungh ndiev ninh gorngv, deic-bung lungh ndiev naaiv ziouc dingh, jorm, yie naaiv mingh douz haih njopc douz, lungh zaangc douz njiec. Njiec daaih mv gunv mbuo nyei biauv, haaix nyungc yaac zieqc nzengc liuz lungh ndiev naaiv, ninh nyei lungh zaangc douz naaiv, haih njiec mbuo naaiv baamh gen. Se daaih gorngv jienv naaiv mv baac mv benx nyungc. Mbuo maaih Tin-Hungh ndongc haaix mbuo naaiv fun-faqv, ninh gorngv mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh, goux jienv ninh fun-faqv naamh nyouz, mv gunv mbuo yiem haaix norm biauv, fai mbuo buov nzoih wuov naaic maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei, yie beu duqv mv baac mbuo nyei biauv naaic maiv haih njopc. Yie se gorngv deix jienv naaiv, buangh mbuo mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, ziouc dingh lungh ndiev, a'zanc ninh cuotv yaangh daaih mienh gorngv ninh Tin-Hungh nzuonx yaangh, ninh goux mbuo yaangh gen, goux mbuo fun-faqv naamh nyouz. Weic zuqc hnangv nor ninh daaih tiuv mbuox daaih yie daaih ei jienv ninh, daaih ei jienv ninh heuc, mv zeiz gorngv yie ganh cuotv daaih heuc oc. Deix jauv naaiv, gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv liuz, mbuo daaih ei jienv ninh liuz, mbuo daaih haih njoux duqv mbuo ninh nyei fun-faqv naamh nyouz. Mv zeiz gorngv hnangv loz-hnoi mienh gorngv fu'hei zuangx sopc wuov. Se daaih loz-hnoi ninh gorngv daaih bun mbuo wuov fu'hei gorngv zuangx sopc wuov, yie gengh duqv taux nyei sopc gorn naaic. Yie se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Liuz a'zanc naaiv ninh nzuonx yaangh daaih ninh goux mbuo fun-faqv naamh nyouz. Liuz a'zanc naaic mbuo zuqc ei jienv ninh liuz ninh daaih haih goux duqv mbuo. Gorngv hnangv mbuo maiv ei ninh liuz naaic, weic gorngv ninh nzuonx daaih goux mbuo nor maah, goux mbuo goux yiem goux yaangh, goux jienv mbuo ong-taaix, aengx goux jienv mbuo fun-faqv naamh nyouz. Hnangv naaic nor mbuo daaih gorngv maaih ninh nzuonx yaangh goux mbuo, mbuo daaih duqv baengh orn, daaih duqv njien-youh, haih siex duqv mbuo naaiv 12 fingx mienh cuotv daaih yiem naaiv baamh gen. Liuz mv zeiz nor naaiv lungh ndiev naaiv ninh yienc aqv, ziouc dingh naaiv ninh hnangv ninh daaih yienc. Yienc naaiv ziouc dingh naaiv lungh ndiev naaiv, baengh maanh faanv, lungh ndiev janx yaac faanv, mienh yaac faanv. M'daaih gorngv hnangv mbuo mienh nor, meih yaac mv horpc yie gorngv daaih mv bieqc hnyouv wuov. Naaiv lungh ndiev lungh zaangc zoux daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx ganh faanh lunc aqv. Ninh nyei Ziouv ninh gorngv hnangv nor. Gorngv daaih mbuo oix zuqc kaux nongx ninh. Faanh lunc mv baac faanv mv zuqc ninh nyei mienh maanh baeqc fingx. Se daaih gorngv hnangv naaiv, mbuo dauh dauh yiem go yiem fatv haiz liuz, haaix dauh eix duqv zuqc muangx se daaih ei jienv Tin-Hungh nyei jauv. Gorngv eix mv zuqc muangx yaac mv benx hnyouv oc, patv guangc yietc duqv nyei. Gorngv mbuo eix duqv zuqc daaih duqv yietc norm domh fing domh sokv, duqv yietc norm domh doz ziux jienv mbuo. Ninh nyei waac naaiv lungh zaangc nyei jauv, gorngv daaih bun mbuo naaiv baamh gen, dauh dauh haiz liuz dauh dauh zipv jienv muangx. Liuz nzunc hnoi mbuo daaih duqv ninh mbuo lungh zaangc nyei fing-sokv. Se daaih aengx gorngv taux lungh zaangc fing-sokv. Taux mbuo nyei ceng, yie gorngv daaih ninh mbuo naaiv deic-bung lungh ndiev, ninh daaih nzuonx yaangh daaih yiem naaiv lorqc. Yie maiv gaengh maaih miuc, yie maiv gaengh daaih buatc bun mbuo mienh maanh baeqc fingx mangc. Zuov taux mbuo duqv miuc aqv, mbuo duqv buatc nyei lorqc, ninh nyei ga'naaiv lungh zaangc bun daaih njiec mbuo naaiv baamh gen nyei jauv. Yie mv zeiz goiv gorngv daaih bun mienh muangx mbuo nyei jauv naaic. Mbuo lungh zaangc bun mbuo naaiv baamh gen goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz zuov taux maaih miuc yie daaih dorh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv buatc. Mv gorngv yiem haaix bung haaix louc, da'faanh mbuo maaih hnyouv deix naaiv, ninh yaac goux duqv mbuo da'faanh dongh hnyouv dongh eix dongh fiem dongh hnyouv, fai mienh gorngv liepc miuc fiou gong-daqv. Zoux hnyouv naaic mbuo daaih zuqc longc gong-daqv hnangv. Hnangv yie gorngv nor, mv dungx gorngv doqc mienh, yaac mv dungx gorngv waac gorngv cutv bun mienh. Naaiv mbuo cuotv sien nyei zien fuix dauh dauh oix zuqc zipv jienv nyei mba'hnoi lunx nyei jauv ziux jienv mbuo. A'zanc mbuo yaac za'gengh duqv zipv jienv, daaih ziux jienv meih mbuo yietc zungv, gorngv yiem njiec haaix bung haaix louc, mbuo daaih oix zuqc gorngv maaih ninh goux jienv mbuo, daaih deix baengc zingh jauv. Hnamv daaih maaih ninh goux jienv mbuo, yaac mv zuqc mbuo yaac yiem go yiem fatv, mbuo yaac mv zuqc nzauh oc. Mv deix jauv, faanh mbuo dongh hnyouv liepc hnyouv nyei mv deix gapv zunv. Maaih norm hnoi ziangh hoc zunv aqv, ninh nyei nzangv daaih bun zepv jienv naaiv, liuz yie se gorngv deix jienv naaiv, loz-cou gorngv deix jienv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, dauh dauh zipv jienv ninh nyei fing-sokv goux jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Naaiv yietc lungh ndiev daaih yietc mv zuqc mbuo nyei mienh maanh. Se gorngv deix jienv naaiv, zungv buang ginv mbuo dauh dauh baengh orn longx oc. Yiem naaiv mingh dauh dauh mbuo gorngv maaih Tin-Hungh fing-sokv ziux nzoih mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Haaix dauh mv haiz liuz, mbuo douc taux bun ninh mbuo haiz mingh dauh dauh duqv ninh nyei fing-sokv ziux nzoih meih mbuo borqv nzoih siouc mienh gong-daqv dongh tin taux loz oc. Se dauh waac dauh yie naaiv gorngv deix jienv naaiv, loz-cou gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Jiex nor ninh heuc yie gorngv yie daaih gorngv deix oc, bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Ih hnoi ndau wuov 2 hlaax saeng-yietv, wuov da'naaiv, ndau wuov nyei Tien Waangh Lingh Miuc wuov hungh orqc, ninh mbuo yietc zungv. Yietc zungv daaih. 2 hlaax saeng-yietv ndau wuov, janx nyei วันที่ เดือน 3 วันที่ 10 2024. Naaiv buov hungh yietc zipv jiex naaiv norm ndau wuov 2 hlaax saeng-yietv naaiv. Dangh ndau gu'nyuoz nor mbenc maaih, mbenc maaih gong-daqv. Bieqc daaih buov liuz hung bieqc daaih baaix, baaix Tien Waangh mbuo. Dauh dauh maaih yietv, dauh dauh maaih taam, dauh dauh maaih fuqv, dauh dauh maaih longc, dauh dauh maaih nzengc, benx fingx, dauh dauh benx zopv, dauh dauh benx fingx benx doz. Benx fingx daaih daaih jienv hungh wuov, benx fingx benx doz nyei, nzengc maaih daaih daaih jienv fingx naaiv, maaih daaih yietv, maaih daaih taam wuov, jienv hungh wuov ih hnoi nzengc gorngv bun fingx bun zopv, bun fingx bun doz, nzengc jiex daaih yietv, daaih yietv, jiex daaih nyeic, daaih nyeic, daaih faam, daaih wuov, daaih jienv hungh wuov, daaih naaiv nzengc gorngv, nzuonx daaih jienv hungh ih hnoi nzuonx daaih bun fingx bun zopv, bun fingx bun doz, nzuonx daaih bun fuqv bun longc, nzuonx daaih bun nzoih hmei laangh, bun nzoih hmei liuc. Hoz hnoi zinh ninh maiv nqaatv, hoc ninh maiv mborqc, maaih fingx maaih zopv, maaih fingx maaih doz, nzuonx daaih jienv hungh wuov. Jienv hungh bun jiex daaih yietv, nzuonx daaih kuv fingx bun jiex daaih nyeic, daaih faam zingh fienx wuov, nzuonx daaih nzueic fingx nzueic zopv, nzuonx daaih maaih fingx maaih doz. Hoz hnoi haaix zei maaih nyiemv, hoz hnoi maaih taam wuov, nzuonx daaih haaix zei bun laangh, haaix zei bun liuc, bun nzoih hmei laangh, bun nzoih yiem ginv jienv hungh nyei fingx zopv, nzuonx daaih haaix zei maaih fingx maaih doz, haaix zei gorngv hoz hnoi fun-faqv naamh nyouh, dauh dauh benx fingx, dauh dauh benx doz nyei meih laangh meih liuc, fun-faqv yiem liuc hnyouv zoih yaac tong, hnyouv zoih yaac mengh. Ih hnoi Tin Hungh haaix zei gorngv maaih fingx maaih zopv, maaih fingx maaih doz nyei oc. Hoz hnoi haaix zei kuv fingx oc, nzuonx daaih maaih fingx maaih zopv, bun nzoih fingx zopv oc, nzuonx daaih maaih fingx maaih doz, jien jienh nzuonx daaih buv fuc buv youc ih hnoi fingx zopv. Jiu-baang nzuonx daaih fun-faqv naamh nyouh, haaix zei maaih saeng zong zinh zouv nyei, haaix zei fun-faqv naamh nyouh oc. Tin-Hungh, Tin-Hungh bun daaih nyei fuqv longc maiv tim Nzuonx daaih maaih fuqv maaih longc, haaix zei maaih nyiemv oc, hoz hnoi maaih taam oc, nzuonx daaih bun jiex daaih faam zingh fienx oc. Tin-Hungh ih hnoi bun fuqv bun longc bun nzoih fingx zopv, haaix zei gorngv diuv laangh diuv liuz. Ninh maiv gaengh, ninh maiv mborqc, hoz hnoi maaih daaih nyiemv, maaih daaih taam, maaih daaih hnyouv nyaanh, maaih daaih hnyouv nyouz, hoz hnoi maaih fingx dauh dauh maaih zopv, dauh dauh benx fingx, dauh dauh benx doz oc. Jiex daaih yietv, daaih zingh fienx Tin-Hungh oc. Kuv fingx oc, bun hnaangx bun hmuiv yie mbuo nyei oc. Domh nauz maiv duqv nyei aqv, mv nongx. Duqv nzengc i nzunc. Yietc nzunc mv tiv jiex nzengc i nzunc. Norm ziangh hoc nor bun baac haiv. Deix naaiv mbenc ndau wuov gong-daqv hnaangx nor. Ih hnoi mbenc gong-daqv hnaangx, wuov nyaanh fin-gorx. Nyeic hlaax saeng-yietv. Ih hnoi maaih fing maaih doz nyei fing-soqv, domh nzoih yiem, domh nzoih maaih fing maaih doz. Hnoi yie daaih taux naaiv Tien Waang Lingh Mingh naaiv, yiem naaiv ndau wuov buangh jienv naaiv wuov nyaanh 700, mbuo bun daaih 731 ndorn, 731 ndorn wuov yie dorh taux naaiv mingh daaih. Naaiv ndau wuov Việt Nam mienh, mbuo nyei jaa-fin-daan, jaa-fin-ziouv lo haaix naaiv, mbuo nyei mbuox naaiv ih zanc yie bun dauh nyei yiez doqc. Ndau wuov, mv deix naaiv cietv zieqv lingh fin mbuo. Ih hnoi mbuo daaih zipv laengz mbuo nyei gong-daqv heuc yie, zipv laengz mbuo nyei gong-daqv nangh luoqc liuc jiex liuz, ih zanc mbuo duqv fuqv duqv longc mbuo sin zaangc yaac Việt Nam mienh muoz aac, ih hnoi mbuo bun duqv nyaanh daaih taux naaiv daaih. Laengz zingh camv oc. Naaiv mbuo nyei Việt Nam nyei jaa-fin-ziouv wuov naaiv nyei lorh, lorh lauh daax. Muic faam, dauh nyei wuov biei dauh leiz faah douc, mv dauh naaiv Zeux Muic, Muic Sengx, juqv dauh leiz faah tim. Naaiv yiem mv dangc hnyouv naaiv meih mbuo mienh dauh fai gorngv meih mbuo nyei jaa-fin yaac fai naaiv leiz muic luoqc juqv dauh, dauh naaiv dangc haaix, dangc juqv dauh. Liuz nyei wuov lorh faatv jiem naaiv leiz, leiz mbeix, muic meix, ziepc dauh naaiv dangc faatv diuh, leiz domh muic feix, biei dauh naaiv dangc faatv gueix, naaiv dauh bienh luoqc meix juqv dauh dangc daqv yietv lorngh, mv dauh naaiv leiz domh meix mengh, 10 dauh naaiv leiz, leiz dorngh nyeic lorngh naaiv daaih ninh mbuo jaa-fin-ziouv ndongc ga'ndiev. Zeuh faatv seng, lorh sic zieqv maaih nyei wuov hietc dauh, zeuh faatv buangv, leih sic zieqv 10 dauh, mv dauh naaiv zeuh faatv horqc nyei cie, cie zong zuqc daic mingh. Nor ninh gorngv aac, dauh lorh faatv, faatv ceqv, zeuh sic zieqv biei dauh. Naaiv se duqv doqc naaiv liuz Tin-Hungh mbuo dauh dauh gorngv wuov, duqv meih nyei mbuox yiem naaiv. Liuz yie mbuo se yiem nzoih naaiv buov hungh lorh haaix. Naaiv loz manv orn fai lorqc yietc cin mbaatv fai naaiv diuv benx wuov nyaanh 219 ndorn. Mv dauh naaiv liuh nor fai lorqc, 1000 mbaatv 29 ndorn. Mv dauh naaiv leiz muangx mengh, naaiv 2079 ndorn. Ninh gorngv taux Janx-Taiv mv deix. Liuz dauh nyei mangc gaax oc, naaiv mbuo Taiv-Guoqv mienh nyei naaiv ceng ndin fai ceng liemh fai 2300, naaiv duqv ninh nyei wuov. Ok, nyungc naaic nor daaih duqv jangx wuov oc, mbuo nyaanh zungv gapv nzengc, gapv nzengc duqv wuov 700 ninh 31 dorn oc. Yie nyei meih mbuo, meih mbuo fiou-fim gong-daqv mienh, meih mbuo yiem go nyei, meih mbuo yaac bungx nyaanh taux naaiv daaih bun Tin-Hungh mbuo. Yie mbuo taux naaiv wuonh nyaanh dongh wuov dauh wuov, yie mbuo naaiv se tengx ninh mbuo zoux deix gong nyei hnangv. Lorqc, bun ninh mbuo singx zaangc gorngv wuov mbuo yiem go, singx zaangc yaac maaih m'zing mangc duqv taux, maaih m'normh muangx duqv taux, gorngv maaih fing maaih sokv nzie duqv taux meih mbuo, bun meih mbuo hmuangv doic horpc jaa mienh kuv, gorngv wuon daaih yaac mv taux, buoz baengc daaih yaac mv nyie, bun mbuo mv maaih zei mv benx naanc, mbuo lorz nyanc lorz hopv bun ninh hec nyei guaiv ziuh lungh ndiev maaih haaix nyungc njuang sic jienv sic mv bun buangh zuqc mbuo oc. Mbuo dauh dauh cing gitv oc. Tengx ninh mbuo yietc zungv, tengx ninh mbuo, mbuo haaix dauh ndongc ninh nyaanh daaih wuov, ninh mbuo tengx mbuo buov mbuo, mbuo daaih mv taux, ninh mbuo, mbuo daaih mv taux, bungx jienv nyaanh zinh taux, ninh mbuo tengx mbuo buov hung. Domh zoih ndaam zoih ndaangc mbuo maaih zei benx naanc daaih ih hnoi gaux taux Tin-Hungh. Deix ndaangc mbuo siou zoih gitv mbienc siou zoih bungx nqox wuov yiem naaiv mingh dorh dauh daaih ih hnoi baav dien baav dien dien zipv zongv zipv fingx zipv ndoqc. Ziux gunv ndaangc mbuo janx-nyanc ndaam jangc zei bun faqv ndaam youh ih hnoi ndongc baengc jiem jienv ndongc baengc jiem zeih maiv hnangv fatv suiv dingh liouh wuov baengc leih sin sin leih zorngh aqv. Bun torh baengc jiex yaac yaac bun torh baengc jiex zeih. Bun ndaangc mbuo haac zei kiv benx yaac ndaang kiv suiv yaac jiem bun ndaangc mbuo baengc leih sin sin leih zorngh ndongc baengc jiem jienv ndongc baengc jiem zeih oc. Zatv daic mingh ganh ziux faang. Juangc jienv naaic duqv nyei hnangv. Zatv daic mingh. Daic mi'aqv. Daaih ninh ziux deix zong zienc. Ziux lauh daaih ziux fungx mingh oc. Ganh norm dorngx ganh fungx deix nyei. Juangc jienv nor ninh zuqc gaatv. Zatv daic mingh mv zuqc gaatv nyei. Maaih Janx-Taiv nyei oc, mbuo mv gaengh biaux oc. Ok, yie naaiv mienh Janx-Taiv nyei aqv. Ok. Naaiv Janx-Taiv nyei ih zanc mbuo Mbuo Janx-Taiv, naaiv Janx-Taiv deic-bung mbuo bun duqv 200 nyaanh wuov, bieqc wuov, Cien Waangh Lingh Nyungc wuov, bun naaiv. Daaih taux naaiv wuonh nyaanh fingx-gorx naaiv daaih mbuo buov hung bun, tengx mbuo buov hung oc. Wuov mbuo jaa-fin-ziouv yiem naaiv, nor wuov yiem jiem naaiv nyei, liemh mbuo yietc zungv, nor wuov nyei dangh yie mbuo doqc liuz jaa-fin-ziouv mbuo buov hung tengx mbuo buov hung bun mbuo, mbuo duqv buatc liuz mbuo nyei nyaanh aqv. Gorngv leiz sou fuqv oc. Gorngv leiz sou fuqv nor, tim aqv leih, leiz muic yienc, funx da'yietv hungh faa. Liuz naaiv mv dauh Baac Dingc, liuz naaiv Fongc Horc nyei nyaanh, 2000 zinh nor, naaiv baac hnangv naaiv gorngv. Liuz maaih naaiv jaa-fin-ziouv nor, leiz faqv guix caux leiz faqv hiaang oc. Tov taux naaiv mv dauh sai-diex ninh tengx buov hung bun nor. Liuz jiex daaih mv dauh naaiv zaangc baac tin dongh cai, zaangc meix hiaang, liuz naaiv aengx zaangc baac hiaang. Naaiv ninh gorngv zuqv muv nor, Fongc Horc 1000, dorn 1000 mbaatv. Tov taux nyei naaiv sai-diex, liuz gorngv tov taux meih buov hung nor. Liuz jiu bun naaiv zaangc wuonh nyaanh fin-saeng oc. Ih zanc mv kuaaiv naaiv hnangv nor. Liuz ih zanc mv kuaaiv naaiv ninh gorngv fu nor, naaiv gorngv Faatv Zou, naaiv gorngv daaix nqox, naaiv nqox Faatv Zou liuz naaiv leiz muangx gueix nor. Liuz naaiv mv dauh leiz Faatv Seng. Liuz naaiv ninh mbuo i hmuangv liangv muv zuqv nor, Fongc Horc 2000 mbaatv. Liuz naaiv jaa-fin-ziouv naaiv leiz faqv gueix caux leiz faqv hiaang oc. Ih zanc mv kuaaiv naaiv hnangv nor. Se laengz zingh oc. Zanc naaiv mv kuaaiv aqv. Doqc deix doqc wuov nor gorngv fongc horc Janx-Taiv nyaanh wuov, 2000 baht nor wuov. Hnangv nor ih zanc mv deix naaiv yie duqv doqc dorng hnangv naaiv. Liuz, gorngv Guoqv Hungh nyei buonc naaiv orqc, naaiv Baac Cing Dongh Cai Dangc nyei hiaang naaiv orqc, caux Baac Hiaang, caux naaiv Juv Muv nor ninh mbuo i hmuangv orqc, fongc horc 1000 baht. Daaih tov taux mv dauh deix Guoqv Hungh naaiv. Laengz zingh oc, se mbuo nyei da'fih ziouv la'haaix, mbuo nyei mbuox la'haaix zungv duqv doqc nzengc naaiv. Ih zanc mv deix naaiv, mbuo gorngv nzengc jaax-fih ziouv mbuo, mbuo ih zanc naaiv, mbuo Guoqv Hungh daaih tengx mbuo, mbuo kungx duqv fongc horc duqv bun duqv nyaanh daaih bun naaiv bieqc naaiv la'buo nor, hungh lingh naaiv la'buo ih zanc zungv jaax-fih ziouv la'buo gorngv nzoih nzengc aqv. Ninh la'buo Guoqv Hungh tengx mbuo, dongh mbuo kungx zinh nyaanh daaih wuov. Cuotv daaih domh nzoih tengx ndaangc mbuo maaih zei yaac oix zuqc siou zei maaih zuqc siou naanc siou zoih bungx longx siou zoih keiv guon. Haaix ndau maaih jiex zienh orv gueiv se maaih feix jiex bungx oix zuqc fingx nqoi. Fingx nqoi yietc zienh orv gueiv nqoi ziouv tengx ndaangc mbuo zorqv wuonh zorqv mbaeqv guoqv faaux ndaangc mbuo buonv-zinh dauh zaangc zueih mengh gapv gunv zueih mengh dingx zoux leih sin sin leih zoih longx. Longx baengc jiem yietv, longx baengc jiem zoih longx, yietc jiem hungh kuv fing wuov liuz daaih ninh hungh buatc loh sin zouv laaih hungh, sin dinx hungh sin zouv hungh, fai koiv laaih hungh, zienh koiv hungh mbuo oc. Nzuonx daaih jienv ziouv oc, nzuonx daaih laengz zinh laengz eix i hnoi bun fatv namh youh. Mbuo yietc zungv, yie mbuo yiem bun nzoih nzengc ninh mbuo ih hnoi ziangx aqv. Laengz zingh ninh mbuo. Taiv mienh jangx Việt Nam naaiv yietc zungv ninh mbuo fongc horc duqv nyaanh daaih bun ninh mbuo, ninh mbuo tengx mbuo Guoqv jangx naaiv, mbuo naaiv oc. Laengz zingh. Bung mbuo yaac gorngv wuov bun fatv namh youh, maaih hnyouv gapv jienv gorngv wuov zinh hmeiv daaih taux yiem bung naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Ih hnoi Tin-Hungh zipv zoih mbuo zinh hmeiv oc. Mbuo maaih zei maaih naanc yaac zoux jienv mbuo gorngv maaih hnyouv gorngv wuov gapv zinh gapv nyaanh daaih. Ih hnoi yie duqv zipv aqv. Tin-Hungh yaac bun nzoih taux naaiv. Mbuo gorngv liepc zoih mv norm Tin-Hungh miuc, mbuo gorngv bun fatv naamh nyouh liepc daaih goux mbuo bun fatv, mv gorngv yiem njiec haaix bung ziouc dingh lungh ndiev. Ih hnoi yie yaac duqv zipv jienv mbuo nyaanh aqv. Ih hnoi bieqc naaiv mbuo yaac gong-daqv longx, zeqc buonc yaac maaih longx. Ninh yaac bun nzoih fingx-soqv ziux nzoih meih mbuo dorn-jueiv. Hoz hnoi gorngv wuov hiaaz laangh domh mienh buoqc mouz en zingh. Yiem naaiv bun mbuo zornc jiem yaac duqv, zornc nyaanh yaac ziouc saeng-eix maaiz maaic bun mbuo baeqv diuc haengh wangc. Haaix dauh nyienh kuv feix gueix yaac baengh orn. Cuotv cien nyim cien fuix domh nzoih. Ih hnoi domh nzoih gorngv wuov ninh bun nzoih, mba'hnoi lunx yaac ziux nzoih meih mbuo. Yie mbuo yie naaiv Meiv Guoqv zipv daaih yaac zoux nzoih meih mbuo, ziux junv ziux goux meih mbuo. Mingh yaac ziepc bung biaa louc yiem naaiv meih mbuo bun fatv naamh nyouh, mv bun maaih zei benx naanc. Yiem naaiv gitv jiex domh gorngv wuov zinh nyaanh ih hnoi duqv zipv nzoih mbuo nyei fingx gorngv wuov gong-daqv aqv. Zieqc naaiv miuc-dorngh daaih zaangc ih hnoi Tin-Hungh ziux gunv ziux goux meih mbuo wuov, yiem go yiem fatv ih hnoi mbuo gong-daqv yaac maaih longx, zeqc buonc yaac maaih longx. Hoz hnoi bun mbuo zornc jiem zornc nyaanh diuh diuc fingx-soqv bun nzoih meih mbuo oc. Yiem naaiv mingh dauh dauh buang gitv mbuo longx, dauh dauh. Maaih deix Janx-Yietc-Naam benx mbuo gorngv Janx-Naam deic-bung nyei zinh nyaanh ih hnoi yaac duqv zipv nzoih oc. Mv dauh Fin-Youz ninh dorh taux naaiv daaih yietc zungv mbuo Janx-Yietc-Naam deic-bung, mbuo fiuv ziuh deic-bung ih hnoi yie duqv zipv nzoih mbuo zinh hmeiv. Mbuo yaac gong-daqv yaac longx, yiem go yiem fatv mbuo yaac za'gengh maaih hnyouv yaac gapv duqv taux naaiv. Tin-Hungh yaac za'gengh goux jienv meih mbuo oc. Dauh dauh bun mbuo maaih fingx-soqv yiem naaiv mingh mbuo dorn-jueiv hiaaz laangh domh mienh buoqc mouz en zingh. Mingh ziepc bung biaa louc Tin-Hungh gorngv wuov goux jienv mbuo, bun mbuo zornc jiem zornc nyaanh diuh diuc gorngv wuov mingh haaix bung haaix louc yaac bun mbuo maaih wuonh maaih baengc aqv. Ih hnoi dapv bieqc cien nyim cien fuix bun mbuo domh nzoih Tin-Hungh nyei gorngv wuov njang-fing njang-soqv nzuonx daaih mba'hnoi lunx ziux nzoih meih mbuo. Dauh dauh japc zaangv bun mbuo borqv nzoih mbuo yaac mv haih gox nduoh ndongh japc zaangv oc. Ih hnoi mbuo gong-daqv bieqc naaiv daaih oc, bieqc naaiv yiem naaiv Tin-Hungh miuc zunh gunv ziux goux mbuo yiem go yiem fatv zungv mbuo bun fatv naamh nyouh dauh dauh bun mbuo baengh orn oc. Ih hnoi Tin-Hungh zunh gunv ziux goux mbuo. Ok. Laengz zingh wuov Normh Sun wuov muangx, wuov muangx mbenc nyei nziex wuov oc, heuc Guoqv Hungh bun meih mbuo meih jangc dorn wuov mv longx wuov. Ih zanc naaiv yie mbuox taux naaiv daaih aengx mbuox wuonh nyaanh, ndau wuov fingx-gorx caux jienv ninh mbuo mv deix yietc zungv mienh muoz caux jienv heuc meih Guoqv Hungh bun meih nyei ndau wuov jaa-fin-ziouv bun wuov naaic dauh mienv cuotv mingh ndau wuov mv bun ndau wuov. Naaiv se mbuo Janx-Laauv deic-bung oc, mbuo dauh fin-nziex meih mbuo bun gorngv waac daaih bun yie, yie hnoi dauh fin-youz dorh taux naaiv daaih. Naaiv mbenc, meih mbuo yiem haaix Janx-Laauv deic-bung, meih yiem jangc dorn maaih benx zei benx naanc aac. Naaic maaih dorh mienv bieqc mbeqc, naaic se gorngv deix jienv naaiv oc. Naaic yie mbuo hiuv nyei, nzunc hnoi naaic, yie mbuo se tengx meih yiem naaiv buov hung bun ninh longx aqv. Liuz aqv se mangc gaax hnangv nor, yie deix longx hnangv nor korv daaih mbuox yie mbuo oc. Yie daaih aengx tengx mbuo dimv mangc gaax mbuo dauh mienh naaic maaih hnyouv mienv bieqc ninh hnangv nor, hoic ninh. Liuz mbuo jaa-fin-ziouv aqv, nzuonx daaih dangh cing yietv lorngh, dangh mengh yietv lorngh, ninh dangh faix hingh nor oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv dangh faix heng oc. Se tengx meih yiem naaiv buo Tin-Hungh oc, nzuonx daaih tengx ninh gorngv wuov yiem zoix Janx-Laauv dien bung aqv, dien bung deix minc nzuonx daaih ih hnoi kaux tin mingh kaux deic deix siem. Kaux taux Tin-Hungh bun faav ndam youh maaih zeih benx naanc, maaih zeih daav lorqc, buonv-sin dauh zaangc ei yuoqc maiv nzaanx dimv yuoqc maiv fiu. Ih hnoi cingx daaih benx ziangh haac zeih mv deix mongh longh ziepc tov nzauh huaang nyei benx ziangh gorngv wuov haac zeih mv nzang mv nziepv nyei. Ih hnoi gorngv daaih haac zeih benx nyinh benx youh. Maaih nzuonx daaih benx wuonh benx baengc aqv. Nzuonx daaih ih hnoi Tin-Hungh maaih haac zeih gorngv wuov nziex maaih zorngc mienh haaix dauh gorngv zoux cunv zoux doqc hieh zienh orv gueiv. Oix mangc Tin-Hungh tengx kuinx nqoi nyiec zienh orv gueiv, nyiec zienh orv nzanx nzuonx daaih kuinx nqoi haac zeih mv dauh gorngv wuov daaih zoih haac zeih daaih faix heng. Buonv-sin dauh zaangc maaih zeih siou nqoi, maaih naanc siou naanc siou zoi, bungx nongx siou zoi, gikv mbenc Tin-Hungh nzuonx ziux tin-songv nzuonx houc nzuonx daaih kuv fingx. Nyutc daaix lingc hungh buoz mouz singx zouv luaaih hungh cing ginx hungh tin-zou hungh feix koiv luaaih hungh cien koiv hungh cietv ziev lingh fin dauh dauh maaih zienh zueiz weic ih hnoi tengx ninh naaiv daaih faix heng. Siou zoi gikv mbenc siou zoi bungx nongx yiem zoix Janx-Laauv bienx bung deix minc haengh sic zingh ginx buonv zouv jaa-fin nzuonx daaih dangh cing yietv lorngh dangh mengh yietv lorngh oc. Nzuonx daaih domh nzoih weih luangc zoux ziouv weih qaqv zoux leic. Ih hnoi nzuonx daaih yiem naaiv miuc-dorngh daaih zaangc baaix zienh baaix singx baaix taux Tin-Hungh nzuonx daaih haac zeih jiepv njoux nyienh maanh. Njoux nzoih fun-faqv ndam youh maaih zeih siou nqoi maaih naanc siou naanc siou zoi bungx nongx siou zoi gikv mbenc tong ninh daaih faix heng buonv-sin dauh zaangc. Juov zoi maaih zoi siou nqoi, juov zoi maaih naanc siou naanc oc. Siou zoi gikv mbenc siou zoi bungx nongx baaix zienh baaix singx zipv nzoih ninh mengh hungh oc. Nongx baengc jiem nyetv, nongx baengc jiem zeih beiv hnangv fatv suiv dingc liouh oc. Baengc leih sin sin leih zorngh, nongx baengc jiem nyetv, nongx baengc jiem zeih aqv. Lov bun mbuo longx oc. Yiem naaiv mingh ih hnoi mbuo buov liuz hungh yiem naaiv Tin-Hungh yietc zungv deix yietc zungv deix fin-njoux mbuo yietc zungv fin-njoux mbuo caux jienv buov hungh daaih bun meih. Yiem naaiv longx aqv, meih yaac nzang aqv. Yiem naaiv mingh hieh zienh orv gueiv hnangv nor se daaih zorqv cuotv meih buonv-sin dauh zaangc bun meih yiem naaiv gitv benx nzang gitv coix diemh. Longx aqv, bun meih maaih fing maaih sokv longx oc. Bun mbuo dauh dauh bun gitv, dauh dauh bun fatv.